Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya Bang Ai. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan skip videonya. Ini adalah aktivitas saya sehari-hari adalah mencari nafkah untuk keluarga. Semoga kalian sehat walafiat dan rezekinya akan bertambah. Amin, amin ya robbal alamin. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan di skip videonya. Untuk sahabatku yang baru menemukan channelku, seperti biasa, selamat siang, selamat datang, selamat kenal, selamat support, dan salam silaturahmi. Dan kita saling mendukung dengan cara like, komen, dan share, dan tinggalkan komen. Dan tanpa kalian, aku bukan siapa-siapa. Kita saling berbagi supaya channel kita semakin berkembang. Oke. Nah, ini penumpang baru takon. Penumpangnya 2 orang. Oke. Ini namanya pelonop tuh, namanya pelonop. Pelonop namanya tuh. Juga kalau mana mobil marah-marah seolah-olah dia lebih jalan. Kapan dia baru mau jalan di depan. Dia juga Ari, aduh, gua bilang. Nih, ini baru bongkaran kereta, ya kan? Ini kereta. Bro, gimana bro? Awas. Gimana bro, gimana? Udah main YouTube aja, sebenarnya YouTube tuh. Tuh, main YouTube ya lah ya kan. Terus gimana lagi ya kan? Ini penumpangnya ada 2 orang. Kita menunggu bongkaran dari kereta. Udah sore. Ya, udah jam 5 lewat. Ayo Bu. Ayo. Menunggu adalah pekerjaan yang membosankan. Tapi gimana, namanya kita ada supir ya kan. Mulai. Oke. Ini kita bongkaran dari kereta seperti biasa. Jangan lupa kalau ada kesalahan kita saling membantu, saling berbagi. Ayo Pak. Kacau narik, kacau ini nariknya. Makin hari sewanya masih susah. Iya ya, ini ada jalingko ya, susah ya, 113 ya. Bongkaran dari kereta. Sebagai supir, aduh sabar. Sabar itu sebagai disayang Tuhan. Ya bro, gimana bro? Ini namanya pelonot. Manusia paling ganteng. Spin 14 paling ganteng ya, pelonot namanya. Joko dulu biar enak ngobrol. Nah, belian lah. Beli dua, gua satu tuh. Bener tuh. Apa lo? Samsung. Gua Samsung no biasa. Sian pula.
Ini bukannya dah. Ayo. Sepi banget ya hari ini ya. Ayo Pak. Aduh, batuk. Batuk. Udah banyak merokok. Lagi merokok. Stres. Kacau bro. Enggak, HP lain nih. HP yang lama. Ayo, lincin jalan baru ya. Terus. Batuk. Bilang merokok gimana? Nama supir harus merokok. Hilangkan stres. Belum no, masih ada. Ayo. Terus. Lah, batuk gua. Gila dorong udah. Dorong, jaka. Dek. Ayo Dek, langsung enggak? Ayo langsung jalan Dek. Ayo, mana ayo langsung jalan Dek? Kawan semua bro. Sorry ya. Oke. Kita mulai lagi. Aduh, guys. Nggak bisa nih. Motornya ini tuh. Kita jalan lagi. Kita susun kereta, kita jalan lagi seperti biasa. Aduh, batuk. Udah merokok. Nggak merokok nggak enak bro biasa. Nggak kacau ini. Batuk pilek. Hilang tak begini. Ini apa sih? Bunyi itu kampas sebelah kiri. Wah, baru belok lagi. Siapa nih? Siapa lagi depannya tuh? Oke, kita belok lagi. Padam.
memang ada kebakaran tuh. Hah? Tuh, satu, dua, ya kayaknya ada mobil kebakaran. Bakaran jenggot. Itu, kok mobilan, oh? Mobil pemadam. Kayaknya ada mobil pemadam. Ini mobilnya kondisi kurang fit. Barunya fit, basuh, pilek. Gua ada mobil pemadam, ya kan? Gua ada mobil ambulan lagi. Gua ada mobil ambulan, ya kan? Mobil udah ke bawah ini. Di Jaya kayaknya depan. Aduh Pak, ke tengah Pak, kurang ke tengah. Di Jaya ini. Wait. Batuk lagi. Ada sini. Ayo. Ada sini. Ada turun. Ntar. Dia jalan baru. Jalan baru ya. Oke. Kacau ini batuk. Batuk pilek lagi. Kalau hari kurang ini. Oke. Hingga di daerah Bakti. Terutama pangnya lumayan lah daripada Manyun. Ya, update aja. Sore ada sini ya. Oke, makasih. Wah, Jaya Cirebon. Sampai sini aja.
Wakaf Jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.